Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja ar beci zoruri hóbor loi házir ói giyí, toi din hóbor tula no za. Kam biya na ocánti zoriya. Toi bái, beci alok alok hóbor loi házir ói giyí, ar beci zoruri hóbor bái. Kintu foila cúrut bái onora Gazar babote hoiyum de nodi. Onora só report or mazé hoódde Gazar health ministry report mutabek, health ministry report mani gail óiye de uno hoi fare, ar zun mara giye unor babote hoi fare health ministry. Toi ento report mutabek 48 góntar bútore, mani muúntu giyé de 2 góntar bútore Israilor hámlar zoriya 29 zon foijjonto Folostini manúic mara giye hoódde bái. 29 zon Folostini manúic 48 góntar bútore mara giye bái. Ancto zon foijjonto gail óiye hoór. Report or mazé 48 gónta inor bútore 25 zon loti ager furan morar lac ó recover gora giye, mani illa meçir tole táki giye de endilla. Toi ceasefire cúru óiye loti 11 tarík Októbor ceasefire cúru óiye loti total 414 zon loti manúic mara giye, ar endilla 1142 zon foijjonto manúic gail ói giye, ar 679 zon foijjonto, nouwa foijjonto lac ore recover goijje, agor furan ceasefire no goribar agottú Israilor hámlar zoriya mara giyé de, ar endilla in, illa kuthá ókkolor tole táki giyé, endilla morar lac ore recover goijje bái, morar lac. Zinor gonti tiyar age no gori agore, ehón total mora hísab goille ehón 70 házaror uore foijjonto Folostini manúic mara giye, 20 házaror uore foijjonto gura fain asé re. 70 házaror uore mara giye de, er bútore 20 házaror uore gura fain asé bái. Tou bóli Israile goré de genocide dil no lage Amerikar de ar kessú Europe dec ókkolottu. Bái, ekkán sobse beci dhoóñr zoruri hóbor óilde, onora uggwá zibá dekór, ibá uggwá dhaktor bái, ibáre illa giraftar goijjé de uzu 1 bosóror bái, uggwá dhoóñr dhaktor bái, Gazar mazé ham goijjé de hospitalor mazé. Ibáre giraftar gorí bái, aijja 1 bosór foijjonto Israile zelot rakí don bái. Hás gorí ibár foribaror manúic ókkol zun asé, tarár torfóttu demand goré de hondilla, tarár torfóttu hoódde, ibá dhaktor asé, ibáre eri dibolla buli ore hoór bái. Ibár nam óilde dhaktor Hussein. Bái, ibáre Israile illa Gazar hospital ma ham goródde thaim mazé entu aiyóre giraftar gorí loi giyé bái ibáre. Toi bái, kintu ibár foribar ókkolor torfóttu hoódde ibár insáf no miler, ibáre insáf, ibá uggwá dhaktor hísabe ibá honó kessú no, ibá uggwá dhaktor, ibá Folostin illa Gazar manúicore illa ki gorédde, dabai cúd gorédde, toi hosúri toi yián. Gazar manúic ókkol Israile mari félai de sar, ibá dabai gorédde yián ibár hosúri no né. Oke no, tolla ibáre giraftar goijjé, kintu ibár foribar ókkole hoódde hondilla, mani ibáre eri diya zok. En hoór kintu bái fura duniyai sai táikke bái. Dhaktor ete gura fuain ete bais ete, mani dudor fuain ete mari félar bái, aijja Gazar dhaktor ókkole eri dibo fán lanna onorattu. Toi bái hótornak zulum soler bái Gazar uore. Ar zibá yellow line diye de asé Israilore, yellow line ibá de cross gorí Israilor bútor mikká goler goi report ókkol lok fazar. Toi bái ekkán beci duk lage de hóbor bái West Bank or babote bái. West Bank or babote aró asé. Toi onora só video, sóbi gán mazé só bái, onora só uggwá Folostini manúic, Folostinor zagar mazé, mani West Bank or mazé nomaz fore de thaim mazé, rastar hasar mazé, onora uore to gari wala dekkón bái, ibá gari loi tar mari dibo bái. Iye bade bái onora só report or mazé de hoódde, yiánor babote. Toi bái, zibá iye illa nomaz fore de thaim mazé, ibáre illa, ibá video añí dekí bái, video mazé dahá giyé ibá direct gari loi leha mari diye bái, nomaz fore de thaim mazé. Toi bái, ibáre foila Israilor illa fulic ókkolottu giraftar goijjé, ibáre duniyaire daháibolla buli, mani añára Folostin manúic ókkolore zulum gorí de yiánolla buli, Yahudi ókkolore giraftar gorí daháibolla buli, yá bade onora só report or mazé hoódde ibáre eri, dóri baade ibáre abar eri di félaiye bái. Kiyólla dóribo bái? Ni fura duniyaire daháibolla buli, saf goláibolla buli dóre de. Asól moksud to illa mari félon, Folostini manúic ókkol mari félon, giraftar goron, zaga kobza goron. Toi bái, onorattu uggwá hándani aibo de illa video bisoy. Kiyólla hoilé bái, onor góror re, onor muúntu zodi báñgi dile onor to hondilla duk laibo. Toi bái, onora só West Bank or mazé borabor endilla nizor górore, nizor muúntu báñgi de bái. Onora só hánder bái sai sai re. Toi bái, onora ekkán beci zoruri hóbor hoiyum, onora diyan gorí só, yá bade fúno. Toi bái, onora sóbi dekódde, ere bái na, onora só guñça ekkán lal guñça. Óloidda mikká lal mikká guñça ekkán dec bái, ziyánor nam óilde Somalia. Somalia hoiyóre dec bái. Hás gorí Somaliar mazé añí onorare tir mari diyé de lal tir uggwá, mane yián ekká beci lal mikká. Toi yiánore alok goríyore ar hodúne mane dec banaitó sar, Somaliland hoiyóre dec banaitó sar alok gorí óre. Kintu bái, yiánore fura duniyai honó dec no mane. Yián de Somaliyar ekkán elaka, mane Somaliyar ekkán illa area banai diriya, dec no mane honó dece bái. Toi onora só Israele hondilla cíyak golai de zani. Israele hoódde Somaliland hoóde yián alok dec. Somaliland hoóde yián alok dec. E elakar dhoóñr dhoóñr zin ókkol asé, tará e hoóde yián alok goittó saá, kintu fura duniyai alok no mane. Somaliya hoóde guñça ekkán. Lal dóla óilde duniya ekkán. Kintu Israele hoódde fura duniyair mazé foila bar, foila bar Israele mane mani loiyé de hondilla Somaliland hoóde yián alok dec. Bái, onora só. Ze Israelottú, ze Yahudi ókkolottú bái nizottú dec nái. E Israele arekkán decore, arekkán decottú alok gorí de bái, arekkán eriyare, arekkán decottú, yián tor dec, tor alok eriya hoiyóre, eriyare alok gorí borat gorí de. Te yiánor mazé itarar faida asé. Ki faida hoilé, Somaliland ore zeto Israele support goijjé, Somaliland ziyán asé, e dec yián, yián ehón dec no, yián Israele dec mani loiyé. Te yiánor mazé tuáñra Israele bout kessú deal gorí fare. Óto Somaliland ziyán asé, yián bái Yomon loi dhake. Yomonor hóti gorí falla buli ere Israele bout hátiyar ókkol dit fare. Oke no, bout support ókkol gorí fare, Somaliland e Israelore support gorí fare, kiyólla support goríbo de hoilé agreement mutabek goijjé yián. Somaliland ziyán asé, yiánore alok gorí dec mani loile Israele, Somaliland yó Israelor bout kessú faidar ham goríbo hoiyóre agreement goijjé. Faidar ham ki? Yomonor hóti gorí falla dhake zodi Israele zodi endilla fighter jet ókkol base banai di fare, zodi Israelor fighter ókkol yián hamla gorí faribo, bout kessú gorí faribo bái. Tolla. Tó bái, sirif ín no, ín tó alok report, kintu onora só West Bank or mazé Al Jazeera report or mazé hoódde Israelor force ókkole mani endilla ki zin asé, gór ókkolore tó kobza gorédde gorér, ar házori zaga ínor mazé zaiyóre agottú curfew lagai di félar. Mane tuáñra foran time ibár mazé tuáñra góttun neeli no faribá, curfew lagai di félar. Curfew lagai di bade tó gór duar ínore báñgir bade kobza goré endilla. West Bank or mazé arekkán zagar mazé endilla Israelor force ókkolor torfóttu curfew lagai diyóre gór ókkolore báñgir ar kobza gorér. Endilla report muntú aiccé bái Al Jazeera report mutabek. Tó onora báfo sai, agottú curfew lagai den, Bormar manúic curfew ore no buzó niki? 6thattú 6tha. Entú aijja dinna 6tha, entú dinna 6tha, manúic ókkol honó rati rati neeli no faribó. Endilla dine duijja lagai de ekkuare West Bank or mazé. Tuáñra bilkul dine neeli no faribá, engori bade tará gór ókkol báñga cúru goré, bade kobza gorá cúru goré. Tó bái, Somaliland ziyánore Israele alok dec mani loiyé. Tó bái, yá bade Amerikar torfóttu, Donald Trump or torfóttu hoiyé de, añára beci zoldi no Somaliland ore dec mani loibar. Mane añára beci zoldi no, añára Somaliland ore dec asé mani no loim, engori hoiben, hás gorí ore sirif Amerika ittún endilla hoilé, kintu bái Arob dece asé, OIC torfóttun condemn goijjé bái Israelor ham yián ore. Israelor ham yián hoilé bái ekkán zagare, guñça eddok area bái fura decóttu de alok gorí zodi yián alok dec, yián alok dec, yián dec yiánor hissa no, yián alok dec hoilé zodi bái mani lon hoilé beci dhoóñr fozzatta mamela no, fura duniyai dec no mane de zaga ekkán zodi tui Israel zodi goli dec mani lo, hondilla fozzatta mamela bái. Etolla buli fura OIC condemn goijjé bái, Arob dec ókkol ar fura duniyai beci dec ókkole Israelor ham yián ore bái condemn goijjé bái. Condemn goille to Israel ite gunda bái, Netanyahu to gunda. Ite honikka hotá mani laibo de no, Amerikar hotá de no mani laibo, ite gunda no. Tó bái, endilla tar gañite gorát asé, kintu bái, ite endilla gorí zai fare de, mani laibo de, Arob dec ókkolor komzuri amma táki bade tar loi aci foijjonto sodori gorer, 70,000 or uore Folostin manúic mara zai bade, aci foijjonto Arob dec ókkol sodori gorer mani, tó ite tó goddari hámaká gorí zaibo. Tó bái, onora tó hoi faro, Israel tó Lebanon or mazé lagatar hamla ókkol gorát asé, fottí din gorí hamla ókkol, manúic ókkol ekzon duizon gail mara zar, fottí din mara zar. Ehón hamla beca beci dhoóñr dhoóñr barái de félai, kintu barái dile bái Hizbullah group ore hátiyar félai dibálla buli hoór. Kintu Hizbullah group hoódde ze Hizbullah group ore hátiyar félai di félaibolla buli hoóre Lebanon or zin official army ókkol asé, tarár torfóttu beca beci kucíc gorer bái. Tó bái Hizbullah group onora uggwá zibá dekó buli Hizbullah group uggwá beci dhoóñr official, ibar torfóttu hoiyé de, mane añára Lebanon or zibá ki asé, Lebanon or official army asé, añára ibar loi zong goitto no, añára ibar loi zong goitto no sai, añára ibar loi fight goitto no sai. Añára fight goitto sai de, zun niki añárar decór mazé goillé goi, añárar decór mazé kobza gorí gorí goillé goi, baáttu aiyá goillé goi. Éilla hodún zin asé, inore añára bilkul bordac no goijjum. Añára inor hélaf fight gorí zaiyum. Añára inor hélaf fight gorí zaiyum, añára inore bordac no goijjum. Añára kintu Lebanon or army zin asé, ín loi añára hono fight goitto sai de no, en koi bái, ibar torfóttu juwab di. Tó bái, aijja hodún beci zoruri hóbor asé, Yemen or edde ar hás gorí Racia de Ukraine or babote beca beci onora hamla goijjé de video deháiyum, yá bade report o hoiyum bái, beca beci hótornak level ot bari zargói Racia ar de Ukraine or zong. Tó bái, hás gorí Saudi Arab edde ar Dubai loi mamala keén ódde hoilé bái, ehón Saudi Arab Dubai loi muntu muntu ói giyói bái, keén muntu muntu ói giyói hoilé bái, la Yemen or mazé añí onora yar age hóbor ot hoilam bái, ehón Yemen or mazé beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjé Saudi Arab, kiyólla goijjé? Kiyólla goijjé hoilé bái, ehón Dubai bái, la ki Sudan or mazé goijjé fán, Saudi Arab or mazé, sorry, Saudi Arab tó, Yemen or mazé bái, alok alok za mohilla group ókkol banaiye, group ín zoriya bái hamla ókkol gorábar ar official government zibá asé, zibáre Saudi Arab e support goré, Tó bái zaga ínot mazé zaga ókkol kobza gorí félar guruf íne. Tó bái Dubai support or zoriya guruf íne Somalia mazé hondilla hál goijjé, hodún manúic mari félaiye bái hoi faro onora. Tó endilla bái Yemen or mazé official government or hélaf Dubai endilla guruf ókkol tuille, yá baade bái hás gorí official government zibá asé íbare Saudi Arab support gorí bái. Tó official government zibá asé íba ekkán norom komzur, ínor zoriya guruf loiyóre bol gorí no farer, ó guruf honnún loiyóre zunóre Dubai banaiye. Tó bái guruf ínor zoriya beca beci hári zar goi luksan or. Tó bái Saudi Arab bordac gorí no farer, Saudi Arab beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjé, ar saf gorí mana goijjé, tuáñra zodi endilla gorá táke dóile aró beca beci hamla ókkol goijjum, en hoiyóre bái Saudi Arab torfóttu dhomki diye. Dubaire hoiyé de, tui ziín cúru goijjós ín bon gor, en hoiyóre bái Saudi Arab hoiyé, direct muúntu muúntu hoiyé. Tó bái onora Russia, Ukraine ot onora só, Russia torfóttu hamla goijjé de, direct Ukraine or rajdhani mazé bái hamla goijjé de Russia ye. Ukraine or rajdhani mazé bái Kyiv ot mazé hamla goijjé, beca beci dhoóñr hamla goijjé, onora video sai buzi fariba. Tó hamla zibá goijjé hoi, onora íbar agottú video sai. Tó bái arekkán hotornak report, Russia torfóttu endilla hypersonic missile onora zibá dekór, íbar endilla hátiyar ókkolore deploy goijjé, noiya gorí hátiyar, endilla hátiyar ókkol ziín foila estemal no goré, tó endilla hátiyar ókkol abar noiya gorí estemal gorí félaibo buli hoiyóre toiyari goijjé, en hoiyóre hoór bái. Russia torfóttu beca dhoóñr dhoóñr hamla ókkol, kintu Ukraine ye gorér, goille kintu Russia r torfóttu Ukraine ye gorí farer na, Ukraine tó Europe ot America support loi goijjé, gorér dé. Tó bái lorai hótom óibar nam no lor. Yá baade bái onora arekkán report só, Russia torfóttu dhomki de, NATO ye zodi Russia re modot, Ukraine re modot goré dóile World War Three óibo, en hoiyóre Putin or torfóttu abar dhomki de. Tó házar Russia tó Russia, Ukraine tó Ukraine. Ehón Ukraine or endilla 10%, 20% tó zaga durot Russia r kobza mazé goille goi jong óiye loti. Russia ye hamla gorát asé, dhoóñr dhoóñr baade zaga bútore bútore kobza gorí goi, border cross gorí goille goi. Ukraine kessú gorí no fare, Ukraine bana Russia, Europe or de Americar tula loi falde falde dekkene, Russia r ham Russia gorát asé, hátiyar ókkol loi zene fare ene kobza gorát asé. Jong rokibar nam no lor bái, jong aró baribar nam lor de. Kiyólla bóle ettór hátiyar ókkol ana asé, endilla hátiyar ókkol bái active goré dóile ze hono time ot hamla gorí fare, fán gorí zodi gorí fela dóri. Ín age accíl de ar zagar mazé, ehón zodi Ukraine or border or mazé loi zai zodi bái ínore endilla ejje dóri ze hono time ot 2 minute or bútore ín sári aró hamla gorí faribo. 5 din fán no laibo. Kiyólla ín toiyari gorí loi zai ejje dua. Tolla.